Fight! Gamers. We know they're always looking for tricks to save their avatars' lives, right? Well, there's a trick they never have looked for. The one that saves their own lives. Los jóvenes piensan en general, y todos hemos sido jóvenes, que a esa edad no nos pasa nada, que somos invulnerables, que somos invencibles. Y resulta que no, la edad más frecuente del cáncer cuando se diagnostica está entre los 15 y los 35 años. Introducing Joystick Test. With the help of the 25 most important Latin American gamers, we analyzed the plays of the most famous video games which coincided with the step-by-step of breast and testicular cancer self-exam. We identified 325 tricks in more than 50 video games and turned them into the first and unique tutorials that taught their followers how to make the self-exam with a joystick. En el cual pues básicamente podemos presionar los botones y es lo mismo que sucedería por ejemplo a la hora de cuidar o realizarnos este autoexamen. Identificar o câncer nas suas bolas. Pues obviamente nos dice el truco que es oprimir y empezamos a girar así. Porque tan sencillo como lo que acabamos de ver es palparse los huevitos, palparse los testículos. Hacia arriba, hacia abajo, le va a dar vueltica. Just like that, in 15 days, each follower came across one of our tricks. Este truco no solamente te hace ganar partidas, sino que también puede salvar tu vida. O movimientos de palpo, así de palpar. Y pues mientras más personas nos unamos, creo yo que podemos ayudar a salvar vidas. The tricks the gamers have taken to save their avatars' lives can now help them take care of the most important life, theirs.